shoot. O, kay mami to, kay mami. O, ikaw, dunk ka, dali, dunk. O, dali, dunk. Ah, galing ha. O, sa pa. Yeah, shoot! Ang galing. O, isa pa. Ay, hindi nag-shoot. O, isa pa. Dunk. Ah, ang galing. O, dribble. O, ano yun? Ah, ayan, nalaro ka naman. Game Boy ka, dali. Game Boy. Ay, tatago ang baby. Smile ka, smile. Ano? Eh, wala, hindi mo makikita. O, shoot ka, dali, shoot. O, ito, bolo. O, shoot mo, dali, shoot. Yeah! Hindi naman kasya yan eh. Asa yung isang ball? Dali, o. Dunk ka, dali. Dribble. Ganun. Ah, dalawa. Ah. Yay! Isa pa. Dali. Aba. Saan pa ilalagay, oh? Yay! Galing, ah. Galing ng baby ko, ah. Isa pa. Yay! Asan na, baby ko, asan? Oh, shoot, dali, shoot! Yay! Dalawa. Ano ba yan? Ha? Yay! Oh, asan yung bang? Asan bang? Oh, dali, baril si mami, baril! Ah, patay! O, ikaw, patay ka rin. Patay din, Yuri. Patay din. Higa. O, patay ka. Ha? Pagod ka na? Pagod? Hindi pa rin. Aba, basketball pa rin. Oh.